Ofsaveðrið sem gekk yfir landið í dag olli víða tjóni og rafmagnsleysi. Einn slasaðist í Hvalfirði, þök flettust af húsum og nokkrar skepnur drápust. Björgunarsveitir hafa farið í 800 útköll. Veðrið er nú að mestu gengi niður sunnan og vestanlands. Á Vesturlandi hófust bílar og hjólhýsi á loft og rútur fóru á hliðina. Í Skagafirði grófst fé undir bragga sem hrundi en var bjargað úr prísundinni. Sjór flæddi yfir götur og inn í hús á Suðurnesjum og grjóthnullungar köstuðust á land. Íbúi á Kjalarnesi man varla eftir öðru eins óveðri. Tugmilljóna tjón varð á Flúðum þegar gróðurhús stórskemmdist í veðurofsanum og uppskera eyðilagðist. Í Vestmannaeyjum sökk fornfrægur bátur í höfninni. COVID-19 koronaveiran reynir mjög á kínverskt heilbrigðiskerfi. 6 heilbrigðisstarfsmenn eru látnir og yfir 1700 hafa smitast. Veiran hefur dregið hátt í 1400 manns til dauða. Gott kvöld, aftakaveður hefur gengið við landið í nótt og dag. Rauð viðvörun var í gildi á öllu sunnanverðu landinu, appelsínugul annars staðar. Veðrið hefur valdið umtalsverðu tjóni. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er í samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógahlíð Reykjavík. Ingvar. Já, veður hefur að mestu leyti gengið niður á Suðurlandi, Suðvesturlandi og hérna á höfuðborgarsvæðinu. Veðrið er verst núna á Norðurlandi, Norðvesturlandi og á Vestfjörðum. Útköllum hefur fækkað svona töluvert eftir því sem liðið hefur á daginn, en alls er þetta 800 útköll. Nú, eiginlega öllum helstu vegum var lokað í dag vegna óveðursins. Búið er að opna nýju vegi á Suðurlandi og Suðvesturhorninu, en enn eru talsverðar lokanir á Norðurlandi og á Vestfjörðum. En er lokað Öxnadalsheiði, Vaskarð, Þverárfjall og Vestfjarðaveg til að mynda. Nú allt innanlandsflug lá niðri í dag og millilandaflug lá niðri þar til síðdegis. Hvað varðar rafmagn þá gerir RARIK ráð fyrir að búið verði að koma á rafmagni til flest allra í kvöld eða nótt. Vestmanningar búa við skert rafmagn eins og er, þar sem Landsnet hefur ekki getað afhent raforku til eyja. Þá eru nokkuð víðtækar rafmagnstruflanir á Suðurlandi. Rafmagnstruflanir eru á Mýrarlínu á Vesturlandi og rafmagnsleysi er á Hornarfirði. Íbúar á Suðvesturhorninu og jafnvel víðar á landinu fundu fyrir flökti á rafmagni núna klukkan 6. Ástæðan er útleysing vegna seltu í tengivirki við Brennumel, nálægt norðuráli á Grundartanga sem misti við það straum vegna þess er vatnslaust á efri byggðum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Nú, hér hjá mér er Rögnvaldur Ólafsson, aðgerðastjóri. Rögnvaldur, hver er staða núna? Staðan sjálfur sér bara nokkuð góð. Við erum að mestu gengi niður, að meira sér að draga úr aðgerðum á Norðurlandi og Norðurlandi vestra og nú er bara vestfjörðinir sem eru eftir, þannig að gagnvart verðinu. Við erum ekki hirtni og fréttir það að sér nætti ganga illa þar. Við erum núna bara kortleggja betur umfangið á rafmagnstruflunum á Suðurlandi og hvað áhrif þetta er á fjarskiptin. Það er svona kannski helsta verkefni hjá okkur augnablikinu. Vitið hversu miklar þessar rafmagnstruflanir eru? Já, það eru nokkuð víðtækar en þetta er allt í góðu ferli hjá RARIK. Þeir eru búin að kortleggja þetta ágætlega hjá sér og eru semst að svona, bara að reyna að setja þetta inn eins rætt og hægt er. En eins og við erum bara svona kortleggja þetta nákvæmlega svo við vitum hvort við þurfum að grípa til eitthvað sérstaklega aðgerð og hérna aðgerðstjórnina á Suðurlandi. Vitið þið hversu mikið tjónið er af óveðrinu? Nei, við höfum það ekki á þessum tíma. Eins og var komið fram að þá voru yfir 800 útköll og bakum mörg af þessum útköllum eru tjón en það er ekki búið að kortleggja og það mun taka næstu daga fyrir þetta að koma fram. Takk fyrir þetta, Rögnvaldur. Nú, veðri var einna vest á Vesturlandi, þar fóru hjólhýs á loft til að mynda. Við skulum skoða það nánar. Á Vesturlandi fór að hvessa snemma í morgun. Vegir voru meira og minna lokaðir fram yfir hádegi, rafmagnið sló víða út og björgunarsveitir höfðu í nóg að snúast. Einn slasaðist þegar þakplata fauk á hann í Hvalfirði. Hann var sóttur og færður á sjúkrahús í Reykjavík.
Á þessum myndum má sjá hluta af því tjóni sem varð í óveðrinu. Í Svínadal í Hvalfirði skall veðrið á með hvelli. Þar varð snemma rafmagnslaust og það var ekki komið aftur á fyrr en um miðjan dag. Þak fauk af skúr í sumarbústað byggði í dalnum í heilu lagi. Það lenti rúma 50 metra frá og hlutir úr skúrnum fuku á víð og dreif. Á Þóristöðum í Svínadal var töluvert tjón. 8 bílar og 6 hjólísi fóru af stað, mörg þeirra lentu á hliðinni eða hvert á öðru og rúður sprungu. 4 voru í hjólhýsunum þegar veðrið skall á en þeim varð ekki meint af. Sko, veðrið byrjaði hérna 4 í nótt og kannski versti hérna upp úr 5 í nótt og þá var bara orðið alveg snældur vitlust veður. Og hérna þá fór ég eftirlýstferð og þá var bara allt farið af stað. Á Þóristöðum eru líka 70 hjólhýsi og fellihýsi geymd í skemmu. Þakið byrjaði að flettast af henni í morgun og var enn að fjúka þegar fréttamann bar að garði fylgd teymis frá björgunarfélagi Akranes. Jón Valgeir segist ekki hafa upplifað hvell sem þennan áður. Ekki svona svakalegan hvell. Þetta var að versta sem ég hef séð. Þá fór þessi rúta frá fyrirtækinu Skagaverk á hliðina í rokinu. Fyrirtækið nálægt sorphirðunni á Akranesi þar sem rusl fór á flug og rúður sprungu í 2 bílum. Það var bara snældu vitlust veður, bara ekki stætt. Fór allt á stað hérna upp á ruslahaugum og hérna flugu bara rúm og kör og þvottavél og allt mögulegt bara hérna yfir og maður sér hvernig bara bílarnir húru. Og Óðinn Svan Óðinsson er í Skagafirði. Já, hér á viðbragðsaðilar haft í nægu að snúast. Stærsta verkefni var í Vatnsdal þar sem að þak fauk af fjárhúsi og rúður brotnuðu í heimahúsi. Við komumst í miður ekki þangað í dag vegna ófærðar en við fylgdumst með hremmingum sem að skepnur lentu hér í Skagafirði. Segðu mér Þorsteinn, hvers konar verkefni var þetta sem þið voruð að kljást við hérna? Verðu, það kom útkalla á að Breggi væri að fjúka hér, laðið saman. Við mætum á svæðið að þá sjáum við að hann er allur hruninn og verðum þá varið við þær rollur að fenna konar í kafinn í Braggan. Voru þetta margar rollur? Þetta voru 8 rollur. Og hvernig gekk að bjarga fjönu? Verðu, það gekk, það tók smá tíma, þurftum að losa ofan af járnið og moka þær út. Það gekk, þær eru allar komnar út og voru bara í góðu lagi. Hvernig hefur annars morgunin gengið hjá okkur? Hann hefur bara verið mjög rólegur hjá okkur til að byrja með. Það er kannski bara verið var þannig að það var ekki hægt að fara út. Þannig að menn eru ekki farnir út úr húsi ennþá. Eins og sést, en menn kannski fara að fara út og þá kemur eitthvað í ljós. Þannig að þeir reikni með að verkefninu muni fjölga þessum eftirlífi dags? Já, við erum von á því. Það er svona venjan hér að þegar að fyrir að róast þá byrjar þetta á fullu. Já, það voru fleiri sem lenti í vandræðum hér á Norðvesturlandi í dag. Hjá mér er Atli Traustason bóndi. Atli, þú fyrst svo sannlega að kenna á veðrinu. Já, það er búið að gusta allhressilega á okkur hérna í dag. Þú fórst snemma í fjós og lentir í að festast hérna. Getur þú sagt mér aðeins frá því? Já, við vöknuðum bara einhvern tíðan um 5 leiti sem er nú svona aðeins undan helbunum fjóstíma og það var bara að hvesta býsna mikið, þannig að við komum að drífa okkur bara í verkin og veðri bara orðið þannig þegar við vorum búin að mjólka. Að við ákvaðum bara að halda kyrru fyrir hérna og það væsti svo sem ekki dum okkur hér. Var mikið tjón? Nei, það fuku hérna svona loftlúgur utan af einhver og nokkrar. Við erum svo sem ekki alveg búin að skoða það nákvæmlega hversu mikið. Takk fyrir þetta, Atli. Björgunarsveita menn á Suðurnesjum lentu einnig í vandræðum í dag. Þar var verið að berjast við fóktjón og tjón vegna sjógangs. Það gengur hérna sjór og grjót á land í höfninni í Njarðvík, enda gríðarlegur styrkur í mestu vindkviðunum. Ægisgötunni í Reykjanesbæ hefur verið lokað í morgun af sömu ástæðu. Grjóthnullungar köstuðust á land á Ægisgötu og malbygg eyðilagðist. Sjór flætti yfir götur og inn í hús og í garði flætti inn í kjallara íbúðahús. Mæðgur sem búa í húsinu þurftu aðstoð björgunarsveitarmanna til þess að komast úr húsinu þar sem það var umflotið sjó. Þegar björgunarsveitin kom á staðinn var vatnshæði í kjallaranum 1 metri. Mæðgurnar eiga 4 ketti sem einnig var bjargað úr húsinu. Að sögn björgunarsveitarmanna héldu bæði konur og dýr rósinni þrátt fyrir volkið. Víða hafa rúður brotnað,
Meira að segja útihús hafa bara sprungið og fokið út í buskan og engin veit hvert. Bílar hafa fæst til og fokið og rúta fauk til kyrstæð og það er engin af þéttbílastöðunum hérna sem hefur farið varhluta af þessu veðri. Vindurinn hér í Vogum á Vatnsleysuströnd var þvílíkur í nótt að þakið fór af þessu útihúsi, fauk hingað á þjónustu miðstöðina og síðan út á róluvellinn. Þetta ekki brá alveg svakala. Ég átti náttúrulega kannski ekki alveg vona þessu. Já, þessi kofi er búin að standa hér í mörg ár. Það er gat á húsinu, inn í hús og það náttúrulega blæs hér inn og það er rigning. Nous avons dormi donc cette nuit ici et il y avait beaucoup de vent et donc on a décidé de nous de se cacher un peu derrière les toilettes. Veðrið gengur nú yfir Vestfirði og þar norðanvert hefur verið lýst yfir óvissustigi vegna snjóflóðahættu í morgun. Var. Hættan er talin mest þar sem að snjór safnast í fjöll ofan á gamalt harðfenni. Ekki er talin hætta í byggð. Þá er mikil hætta á snjóflóðum til fjalla og utanverðum Tröllaskaga og Austfjörðum. Á Norðurlandi fjall snjóflóð á Grenivíkur veg við Laufás skömmu fyrir hátti. Óttast er að fleiri flóð geti fallið á veginn. Þá er óvissu ástand vegna snjóflóðahættu í Ljósavatnsskarði en veginum þar var lokaðum tíma í dag. Óvissu stig er einnig vegna snjóflóðahættu á veginum Ólafsfjarðarmúla. Miklar skemmdir urðu á fjölbýlishúsi á Kjalarnesi. Þakplötur flettust af því og fyktust út á haf. Björgunarsveitarfólk hafði í mörg horn að líta á höfuðborgarsvæðinu fram eftir degi eins og starfssískin þeirra víðar. Klukkan 7:30 í morgun var orðið mjög hvasst á höfuðborgarsvæðinu og sára fáir á ferli. Víðtækar lokanir voru í gildi. Það er bara vægast sagt virkilega vont veður. Það er bara við biðjum fólk bara að vera inni og hlýða fyrirmælum sem gefin er út. Og það var nóg að gera hjá björgunarsveitum fram eftir morgni. Byggingaefni fauk í Urriðaholti. Það er eiginlega ekki mikið meira hægt að gera hér, það er bara að taka laust efni og láta þetta svo vera. Við Smáratorgi í Kópavogi fauk tvöföld hurð upp og þessi kofi í Báhás splundraðist í rokinu. Þetta skilti á bensínstöðu N1 í Grafarvogi hlaut sömu örlög. Og eins og sjá má var mikill sjógangur í Reykjavíkurhöfn. Nú er klukkan 3 og þó rauð viðvörun sé ekki lengur í gildi heldur appelsínugul er ennþá bandbrjálað veður hér á Kjalarnesi og það sést á bílrúðum hér að það hefur ýmislegt gengið á í veðrinu. Eins og þessar myndir sína brotnuðu rúður í fjölmörgum bílum og stórskemmdir urðu á fjölbýlishúsi í Grundarhverfi þar sem hluti þaks flettist af og plöturnar þeyttust út á sjó líkt og nágranni lýsir. Þegar ég raun ég vakna við það kannski svona 5 leytið í nótt, þá lít ég út og þá er svona byrjað að tína staði. Og síðan hvort að síðasta platan hafi farið 10 leytið held ég. Íbúar á Kjalarnesi sem fréttastofa ræddi við muna vart eftir öðrum eins hvelli. Þau eru svona ansi háverkn að segja sko. Sjaldan mér að vitandi hefur þetta verið svona þetta slæmt. Og svona virðast flestir vera sammála því sem eru hirt í sko og jafnvel þeir sem hafa búið hérna lengur. Við Vallá á Kjalarnesi má sjá að plast tættist utan af heyrúlum í veðurhamnum og flæktist í asparskóginum. Slíkur var vindstyrkurinn að einhverjar heyrúlur enduðu út í skurði. Magnús Geir Eyjólfsson hefur verið á ferð á Suðurlandi í dag og fylgst með veðrinu og afleiðingum þess. Magnús, hvar eruð þið núna? Akkvart núna erum við í uppsveitum Árnessýslu, Laugarási nánar tiltekið, en þetta er eitt af svæði sem varð einna verst út á Suðurlandi. Héðan höfum við fengið fréttir af skemmdum á íbúðarhúsnæði, útihúsum og gróðurhúsum. Á Rangárvöllum og nágrenni varð einnig mikið tjón í óveðrinu. Á bænum Keldum drápust 8 nautgripir og það er tvísundum 2 til viðbótar þegar þeir urðu úti. Rétt utan við Kolsvöll brotnuðu á 3. tug rafmagnsstaura sem olli víðtækum rafmagnstruflunum meðal annars í Vík í Mýrdal. Við höfum rætt við allnokkra bændur hér á svæðinu og þeim er brugðið eftir atburði næturinnar og margir þeirra hafa verið í allan dag að reyna að bjarga verðmætum. Einn þeirra er Reynir Jónsson, garðyrkjubóndi á Reykási í Hrunamannahreppi. Þar var 20 milljóna króna tjón þegar 100 rúða beinlínis splundruðust í gróðurhúsi hans og öll uppskeran hans er ónýtt. Við litum þar við í dag.
Já, þetta var svona, komu svona kvellir, rosalegi kvellir, kannski bara, færi kannski 40-50 metra á sekundu, sko. Svo kannski dúrað á milli og kannski meðalvindurinn aldrei verið nema svona, kannski 15-17, en svo komu bara svona sprengingar í þetta. Og þá byrjaði að brotna. Það eru greiðlega skemmtir á gróðsum sjálfu, en uppskýran er all farin líka? Já, þetta er eða allt ónýtt, all uppskýra er ónýtt og hítast í hérna náttúrulega einhverjar 3-4 gráður núna en venjulega svona í kringu 20. Þannig að plönturnar þola ekki þetta langan tíma og ef hefði kannski lengt og kannski rúðurnar hefði verið eitthvað færri þá hefði geta kannski klárað að loka því í kvöldið og morgun og þá hefði kannski eitthvað bjargast en það er bara ekkert í boði núna með þessu veðri. Gerir einhverja greið fyrir hversu mikið tjón þetta er? Ég myndi skjóta á svona algjörlega blint einhvers þar á bílinu 30-50 miljónir. Þetta svolítið erfitt að segja og þetta ræðs svo mikið á næstu dögum hvenær við náum að loka, hvenær er hægt að koma uppskjörun í gang aftur en þetta gæti farið í 50, jafnvel yfir 50 miljónir. Veðrið í morgun var einna vest í Vestmannaeyjum. Þar sökk bátur í höfninni og umtalsvert eignatjón varð. Veðrið skall á töluvert fyrr en búist var við í Eyjum og sinntu björgunarsveitir fjölmörgum útköllum, aðalega þar sem þakplötur og klæðningar höfðu fokið. Það voru á 40 útkalla en við náttúrulega eigum eftir að meta það hvernig, hvaða skemmdir eru og hvað annað, við vitum þó að talsvert að fóktjóni. Mesta eignatjónið varð á 10. tímanum þegar báturinn Blátindur losnaði frá bryggju. Óttast var að hann ræki upp í fjöru eða kletta, en hann tók svo óvænta stefnu aftur inn í miðja höfnina. Lóðsinn fór á eftir bátnum og tókst að ýta honum að skipaliftunni þar sem báturinn var bundinn að nýju. Örfá mínútum síðar sökk báturinn hins vegar á aðeins einni mínútu. Auðvitað erum við með áhyggjur af því hvernig staðan á skipinu er. Blátindur var byggður hérna í Eyjum kringum miðja síðustu öld og gefinn Vestmannaeyjabæ upp úr aldamótum og var búið að finna honum þarna stað og hann átti að vera þar til sýnis og vera prýði en við tökum okkur einhverja daga í að meta stöðuna og förum og skoðum þetta á mánudaginn hvað verður gert varandi skipt. Þá hafa orðið töluverða rafmagnstruflanir í Eyjum í dag. Rafmagn hefur ekki borist frá landi og því hefur verið keyrt á varaafli sem getur verið ótraust. Eins og staðan núna þá hefur verið að skammta rafmagn í ákveðnum hverfum og það hefur verið að skiptast á. Fólk er beðið að spara rafmagn, fyrirtæki eru lokuð, fiskvinnslurnar eru lokaðar, mikið af stofnunum eru lokaðar, það er ekki nægt rafmagn hérna og þetta náttúrulega sýnir enn og aftur hvernig innviðin eru gagnvart rafmagnsflutningum á Íslandi. Fjallvegum á Austurlandi var lokað snemma í morgun og voru allir fjallvegir frá Vopnafirði suður að Hornafirði ýmist lokaðir eða ófærir. Veðrið versnaði mjög þegar leið á morguninn og færð spiltist innan bæja. Í mestallan dag var víða blind bílur en betra skyggni við ströndina. Á Hornafirði, þar sem þessar myndir voru teknar, fór vindur í tæpa 40 metra á sekundu í hviðum í morgun. Nú er veðrið gengið niður á Austurlandi og mokstur hafinn. Fjallvegir verða þó flestir lokaðir til morguns. Hrafn, er þetta búið eða er meira einvændum? Nei, þetta er ennþá vont, það er ennþá vont fyrir norðan og er að ganga samt smá saman niður ef við gera það svona síðast á Vestfjörðum. En við skoðum gervitólamynd sem að verður vantilega sýnt hérna. Hún er að koma. Hún er að koma, já. Að sjá við hérna lægðina suðvestur af landinu og þessi punktar hérna eru eldingar og mikið eldinga eða þrumuveður á Suðausturlandi seinni partinn og mjög myndaleg lægð og síðan kemur önnur í kjölfærið á morgun og þannig að það verður aftur versnandi veður en ekki eins hvasst og í dag. Við sjáum veðurveðurnar þarna dett út hver af annari núna í kvöld og það verður ágætisveður á landinu í nótt en á morgun sjáum við þá vaxandi austan og norðaustan átt og það fer í storm og rok þarna síðst á landinu með gularviðvörunir og svo hríðarviðvörunir á Vestfjörðum. En það er nóg að gerast og þetta er laðin hérna denni, svo kvöldu sem að Bretarnir kalla. Já, einmitt. Það er hávetur, það er febrúar og þetta er Ísland, þannig að það má búast við öllu. Takk fyrir þetta og nánar á eftir er sjálfsögður hjá. Já. Kennsla fór úr skorðum víða landi í dag vegna veðursins og lá hún að mestu leyti niðri í skólum á höfuðborgarsvæðinu. Nemendur í Fjölbrautaskólanum í Garðabæ mættu þó margir hverjir til þess að þreyta lokapróf.
Reglulegt skólahald var fellt niður en leikskólar og grunnskólar voru opnir með lágmarksmönnun fyrir fólk sem sinni neyðarþjónustu og löggæslu, slökkviliðsmenn og björgunarsveitar fólk og aðra sem þurfa nauðsynlega vistun fyrir börn sín. Skólastjórar segja svo víðtakar lokanir hafi ekki orðið í langan tíma. Við sendum í morgun út boð til foreldra og sögðumst vera með opið fyrir þá sem þyrftu nauðsynlega vistun að halda en það hafa engir komið. Eins og ég heyri að þá hefur þetta ekki verið gert í allavega mjög langan tíma, ekki ára tíu. Það hafa engin börn komið hérna í skólan og ég, skólastjóri og húsvörður höfum engungu verið hérna við. Hafið þið oft þurft að grípa til þessara ráðstafana? Aldrei. Kennsla var einnig felld niður í framhaldsskólum á höfuðborgarsvæðinu. Nokkur fjöldi nemenda í fjölbrautaskólanum í Garðabæ mætti þó til skóla í dag, þar sem þar standa yfir lokapróf miðanar. Og nemendur stóð til boða að mæta í próf eða treystu sér til og veðu leiði, en annars búið að færa próftöfl yfir á mánudag. Þú hefur ekki látið veðrið stoppa því að mæti próf? Nei, ég að fara til útlanda, þannig að ég verð að fara í prófið. Þannig að ég Næsta próf á mánudaginn og ég að vinna helgina. Hvernig gekk? Ekki vel. Og þá lítum við til útlanda. Sex heilbrigðisstarfsmenn hafa látið lífið í Kína vegna COVID-19 veirunar og yfir 1700 smitast. Veiran hefur reynt mjög á kínverska heilbrigðiskerfið sér í lagi í Hubei héraði þar sem hún greindist fyrst áramótin. Þetta í fyrsta sinn sem greint frá áhrifum veirunar á heilbrigðisstarfsfólk en starfsaðstæður þeirra og varnir þykja ekki fullnægjandi. Nú hafa rúmlega 64.000 greinst á heimsvísu, langflestir í miðhluta Kína og þar rólegt að litast í stórborgum sem alla jafnan iða af lífi. Einn af frambjóðundum til borgarstjóra embættisins í París í mars dró framboð sitt til baka í dag. Benjamin Griveaux, fyrrverandi talsmaður Macrons Frakklandsforseta, tilkynnti að hann væri hættur vegna kynlífsmyndbands sem fór í mikla dreifingu á samfélagsmiðlum í vikunni. Afsögnin þykir hinn vandræðalegasta fyrir Macron, en ekki var búist við að flokki forsetans gengi vel í kosningunum 15. mars. Bæði samherjar Griveaux og andstæðingar hafa fordæmt birtingu myndbandsins og hvatt til þess að einkalíf stjórnmálamanna sé virt. Je pense aussi à Benjamin Griveaux qui a subi ces attaques qui ne sont pas dignes de notre démocratie, je vous le dis. Je crois que cela doit nous interroger collectivement. Sur l'état de notre démocratie. Je crois que nous devons avoir aussi la responsabilité collective de dire pas ici, pas en France. Ces attaques-là ne sont pas à la hauteur de notre démocratie. Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttafréttir kvöldsins. Það verður hart barist í úrslitaleikjum karla og kvenna í Geysisbikarnum á morgun, en í gær varð ljóst hvaða lið mæta í Laugardalshöllina. Það skiptust á skin og skúrir hjá norskum keppendum í 7,5 km sprettgöngu kvenna á heimsmeistaramótinu í skíðaskotfimi í dag. Og keppni í heimsbikar karla í alpagreinum hélt áfram í dag í Austurríki þegar keppt var í risasvigi. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá er það helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Ofsaveðri sem gekk yfir landið í dag og allir víða tjóni og rafmagnsleysi. Einn slasaðist í Hvalfirði, þök flettust á húsum og nokkra skepnur drápust. Björgunarsveitir hafa farið í 800 útköll. Veðrið nú að mestu gengi niður sunnan og vestanlands. Á Vesturlandi hófust bílar og hjólhýsi á loft og rútur fóru á hliðina. Í Skagafirði grófst fé undir bragga sem hrundi en var bjargað úr prísundinni. Sjór flæddi yfir götur og inn í hús á Suðurnesjum og grjóthnullungar köstuðust á land í bú á Kjalarnesi mannvarla eftir öðru eins óveðri. Tugmiljóna tjón varð á flúðum þegar gróðurhús stórskemmdist í veðurofsanum og uppskera eyðilagðist. Í Vestmannaeyjum sökk fornfrægur bátur í höfninni. Þessum fréttatíma að ljúka, næstu fréttir verða sagðar í útvarpi í klukkan 10 í kvöldu minnum og vefurinn er uppfærður allan sólarhringin. Verði sæl og njóti helgarinnar.